Radio plays our favorite song, and it's what keeps me holding on. Maybe do you miss me now that I'm gone? Santa Cruz, Tenerife, Spain. The mix of DJ Saint Smart. This is the mix of DJ Saint Smart. Madina kaya ang agsalanak kakabsat. Dato'y kwa.
Ako rin kayo kakabsat, yan kay paso. Ang protesta dati yung wifi. Tagura dati Vodafone. Gure kayo. Katawan na. Ayan. Technical problem. This is the mix of DJ Saint Mark. Saber que pra mim se sabe,
Apay Guzman. And SB member Loren Bonifacio. Sapay kumaputad da kayo amin dito'y nga nakainan. Ket dayto ya po di para kada kayo amin nga awan iti labas na. Manipod, dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Idandanang ko kakabsat, iti maminsan manin nga panagparang, iti programa tayo ng kapauluan. It Facebook page, ililiwag ken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, mabuya ken mangiganyo, dito'y Santa Cruz, Tenerife, Spain. Lugar dagiti Espanyoles, papagayam. Kada kayo amin nga OFW, ayan man nga sulit lubong iti ayan nyo, iti dahi nga gundaway, awisen kayo, nga umayag-uyag ken nagdingig, dito'y nga programa papagayam. Mangikat iti laladot, magikat iti homesick kada kayo amin, tasigarodwet nga akat katawa agis isem ken nagpagbagak kayo iti daytoy nga kanito. Kada kayo amin na po nga kakapsat mi kita Pilipinas, naimbag nga radio amin papagayam. Ayan man nga region, iti ayan nyo dita Pilipinas apo, naimbag nga radio. Kada kayo met amin na po nga naganak iti daytoy nga gundaway, alaek pangablaw ko kada kayo iti Happy Mother's Day kada kayo amin. Happy Mother's Day to my one and only Mami May Urita Molina, to Mrs. Virginia Ben Molina, to Mrs. Gloria Urita itinarapatan apari Cagayan. Ken da kayo amin apo nga kakalugaran kakabsat ken gagayem dagiti kakabagyak apo, da kayo amin nga wan labas na. Happy Mother's Day kada kayo. Ket agyaman na kadagiti amin nga Board of Judges nga dahil tagitoyen nga nakaunagan kakabsat. Ket kastamit dagiti 10 nga agsasalipit kinantan iti daytoy nga kanito. Kada kayo amin ako nga viewers, mabalin yon nga i-like and i-share daytoy nga programa tapno ti kasta at ado tayo mas naragragsak iti daytoy nga gundaway papagayam. Kas makita yo kakabsat itambiolo dagiti ako nga ag-like ken ag-follow iti daytoy nga page, i Facebook page ililwa ken rayaw dagiti OFW. Tuwa kada kayo apo iti mga bakit isag lilimagasot nga pisos nga prilod iti daytoy nga gundaway. Iso nga i-like, i-share, i-follow yo daytoy na po nga programa kakabsat. Ket kayat kumita po nga kablawon iti local government unit iti Ballesteros Cagayan nga idadawluan ni Apo Mayor Vincent G. Unite, ni Apo Vice Mayor Violeta Bidad Unite, dagiti Apo nga Sangguniang Bayan members, dagiti municipal employees, dagiti kakalugarak Apo ti Tapayagan is Ballesteros Cagayan, dagiti pamilya, da kayo amin Apo nga buibuya ti daytoy gundaway. Awawisen kayo apo nga mangikismis iti daytoy nga programa tapno ti kasakbuya mut apo dagiti kakabsat tayo apo. Ket agyamanak kada kayo amin papagayam iti daytoy nga kanito. Kaya't kumita po nga kablawan iti local government unit iti Santa Marcela Apayao nga idadawluan iti madaydayaw nga mayor iti vice mayor nga ni Apo Rolly Giang, ken ti ABC president ni Apo Ninang Risa Giang kita Santa Marcela Apayao. Dagiti amin nga Sangguniang Bayan timang bukbukil iti LGU ti Santa Marcela Apayao naimbag nga radio amin papagayam. Po iti para kada kayo amin nga kakabsat nga Kristiyano. Buenas tardes.
Lourdes, Espanya. Good evening, Pilipinas. Isang sagot ko kada kayo amin na po datoy, dagiti OFW sa po nga patak nga kritikat dito yung abroad. Architect, i-check up mo dagito yung attention ko nga naman nagnagan kenkano at dati unod di page na architect. Thank you, architect. Kumigo ka man aking kaibigan, tagbo ng buhay mo'y may kahirapan. Mayroong isang nagmamahal sa'yo, ilapit mo lamang ang puso mo. Huwag kang mawawala ng pag-asa. Ang kalungkutang nadamay may lunas pa. Liwanag ay susikatin sa buhay mo. Kaginhawaan ay iyong matatamo. Ang kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Ang kay Jesus mo lang ito mararamdaman. Ang kay Jesus lamang mayroong kalunasan. Lumapit ka, lumapit ka. Sa Kanya mo lang ilaga ang iyong kabiguan. Sa Kanya mo lang ilaga ang puso mong nagdarumdam. Kahit gaanong kabigat, kaya ng lunasan. Sa Kanya mo lang ito matatagpuan. Kumigo ka man aking kaibigan, tagbo ng buhay mo'y may kahirapan. Mayroong isang nagmamahal sa'yo, ilapit mo lamang ang puso mo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa. Ang kalungkutang nadaramay may lunas pa. Liwanag ay susikatin sa buhay mo. Kaginhawaan ay iyong matatamo. Ang kay Jesus mo lang ito matatagpuan. Ang kay Jesus mo lang. Oy, di ba isang Christian song ay sagsagot ko kada kayo amin papagayam. Ket kada kayo amin na po nga inay di dayto nga aldaw. At damit isagot ko kada kayo po. Happy Mother's Day to all of you. Kada kayo amin patpatken mi anaganak. Awaten nyo daytoy na bara nga pangablaw mi kada kayo. Iti daytoy nga aldaw. Aldaw daditin na when no Mother's Day. Inang Virgie Temporal Ben Molina and Gloria Urita. Kastamet kada kayo amin nga naganak. Itangag buybuya. Kaya't mo'y nga ipeksa iti napaloos. Nga dinto mabubos nga panagyaman mi iti adu nga saksakripisyo kada kami nga anak yo. Utang mi iti biag mi kada kayo. Iti laso di siyam nga bulan nga panangkarkargayo kada kami.
Aldaw bulan kentawen nga panang patpadak kayo kada kami nga anak yo. Makita yon itiin kami nagbalbalinan nga anak yo. Nupay kinarigat tin tayo panagbiag nanang. Ada kayo lata dita nga makidangdangadang makiging ginobal ayat yulayang piman nga napintas tumit tin kampagbanagan iti masangwanan. When day ting ayat panagibi panarabay yo ngayon kam nilaklakam ket iso iti armas mi nga anak yu ang magkiranget iti sumaruno nga kapututan. Kadagiti padak nga OFWs nga dito sa bali nga pagilian. Happy Mother's Day kada kayo. Kada kayo met amin. Papagayam. Ituloy yo dagiti panit iti biagyo akas ina. Taluntunen nyo iti danay iti biag. Iti may nga ina nga muket amok unay nga iti labes dagiti kasipngatan. Adan tumet laing lawag ngayon kayo masarakan. Agan anos kayo, tadaytay di karit iti biag iti may sangay na, talo a letra, ngam napnuan kay papanan. Ken ka mami may urita mulina, Happy Mother's Day, mami. Si Ayat ken si Dudungo kamin tulat na ken ka katagdidua nga bunga ta, dagyan Derek kin Edric Mayer urita mulina. Happy Mother's Day, kada kayo amin papagayam. Toy anak, gayem ken kabsatyo iti tangatang host. When no timonyo iti dayto nga programa, Roderick Ben Molina, agyamanak kada kayo amin. I got it here. You are free to I was confused. Happy Mother's Day kada kayo amin papagayam. Adaya po iti sangkabasit nga datong ko kada kayo amin nga naganak iti dayto nga kanito tamo ka po nga uray no kasano tirigat pinagpadakkelyo dagiti anak yo apo. Ket dayto na po dagiti contestant nga agsasalip iti dayto nga gundaway. Okay? Agananos kayo apo, ada nakiti mano-mano nga mano-mano apo, iso nga dato yun apo? Happy watching kada kayo amin nga madaydayaw nga hurado iti daytoy na pala gundaway. Dagiti viewers, dagiti contestant ken amin kada kayo apo. Iti daytoy nga gundaway, ipresenta ko na po dagiti agsasalip iti daytoy nga gundaway. Iti muna nga contestant, iso ni Jennifer Macasadorona, iti Barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan, iti kanta nga napauluan, Basol Mo Lalaki. Iti maikadwan ni Jennifer Armantico, iti Kawayan, Ilocos Sur, at daisunay tat Singapore, at iti kanta na Mariknak, iti Pamatig. Iti maikatlo nga contestant kakabsat, anaga po iti Barangay Kabuluan West, Ballesteros, Cagayan, isungawan sa bali no din ni Mr. Raymond Tablet, iti kanta na napauluan, at daakon biag ko. Iti may kapat nga contestant, iso ni Mr. Robert Valenzuela Jr. at daysa iso na iti Taiwan nga agdama, naga po iti Barangay Latak, Santo Niño, Cagayan, iti kanta na napauluan, tapno di ka maila. May kalima nga contestant papagayam, iso ni Mr. John Ray Maala, iti Sudipen La Union, iti kanta na nga napauluan, kasano iti manglipat. Iti may kanem, iso ni Josel Organisa Torida, at daiso na iti Hong Kong, nga nagapo iti Barangay Palok, Ballesteros, Cagayan, nga iti kanta na napauluan, Basol Kokade.
Iti may kapoto. Isuon ni Jocelyn Kinday, ada isula iti kuwait, nga nagapu iti barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan, iti kanta na nga napaulwan. Gapo iti Facebook. Iti may kawalo, ni Rainy Mangrubang, iti barangay sa Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan, iti kanta na, no dua-dua empay. Iti may kasyam, iso ni LJ Queen Rumias, iti barangay Payagan West, Ballesteros, Cagayan. Nga iti kanta na nga napaulwan, Hello Love. Kaya iti mauni nga contestant, iso ni Miss Christine Marie Grace Aleste Bayani, nagapu iti barangay Centro East, Ballesteros, Cagayan. Nga iti kanta na, riribok iti biyag ko. Dagita po iti nga pulong agsasalip iti daytoy nga gundaway. Kaya't kumet nga kablawan dagiti sa 12 nga admin ko apo. Ngay pangpanguluan ni Mr. Gerard Lizardo Tango iti Canada, ni Architect Kengway Lizardo Lenglun, ti agbalin nga Chairman of the Tabulator iti Manila, ni Princess Joy Tablag, Editor-in-Chief iti Hong Kong, ni Maribik Ugali Seria iti Editor-in-Chief, Editor iti Hong Kong, ni Lovely Jazz Julian Molina Zuniga iti Hong Kong, ni Deli Chinol iti Advisor mi iti Grupo iti Singapore, ni Catherine S. Calona Cantor iti Qatar, ni Maribel S. Labor Lizardo iti Kuwait, ni Lauberia Lizardo Tamayo iti Kuwait, ni May Rumias Ascado iti Singapore, ni Madeline Arellano Casido iti Kuwait, ken ni Risa Valle Sebastian iti Manila. Ken kayat kumet kakabsat nga ti agyaman kadagitalo nga konsultant ko apo iso ni Miss Maydos iti Tenerife, Spain, ni Mary Ann Nicolas Criben iti United Kingdom, ken ni Mr. Antonio Matcugay iti Sinait, Ilocos Sur. Dagiti kakaiso na po nga personal advisor ko iso ni Miss Mel Passion Dugay Valencia iti DJ iti DWNI 91.1 FM Radio Carubay ti Burgos, Ilocos Norte. Kaya't kumeta po iti agyaman kadagiti madaydayaw na sisingpet ken nagagagit nga managtulong nga sponsor ko iti daytoy nga aldaw. Thank you very much to Crowd One International Business Online, to Mr. and Mrs. Peter Mamaklay, to Mr. and Mrs. Cesar Guzman, Mr. and Mrs. Raimundo Magana Jr., Mabuhay Store, and managed by Aisalin Ponce and Johnny Garcia, Miss Marites Aquino and family, Mr. Terday Sampaga and family, Mrs. Reynalyn Taala Larsen, Mr. Reynaldo Enayo, Mrs. Marlene Orbia, dagiti panel of the Board of Judges, previous sponsors, viewers, supporters, and to all of you, my dear, thank you so much. Iti daytoy met nga gundaway papagayam, alaw ikon nga gundaway nga mangi presenta kada kayo dagiti akkakalaing akkakapintas ken akkakagwapo nga chairman nga Board of Judges iti daytoy nga pasalit iti kinantaan ismule application to act as chairwoman of the Board of Judges. She's from Kabungan, Lawag City, one of the popular Ilocano recording artists, the original singer of Gapo iti Facebook, one of the top-notcher Ilocano song in the Philippines and also here in abroad. She started singing when she was a 5-year-old. Her first album released in the year 1990. She finished 4 solo albums with different recording companies and recorded hundreds of Ilocano songs in Tagalog. She worked in Hong Kong for 6 years and one of the singing idol when she was there.
a Philippine-Canadian Grand Pac champion in 2018, singing contest and doing series of concert in Hawaii and Canada. Ladies and gentlemen, tay idolo dagiti padak nga Ilocano nga kayatan na itibogo ang kentoyok. Please welcome Miss Noraline Domingo. Welcome to the show, madam. Our next judge, a co-chairman of this contest, is a multi-talented friend. He hails from Barangay Amubuan, Ballesteros, Cagayan, a third-timer municipal councilor of the said town, one of the top councilor achiever awardee of Cagayan in the year 2013 to 2016. An outstanding local legislator awardee of the Philippines in the year 2018-2019. A doctor of philosophy in development administration. Ladies and gentlemen, tayo iingutin, itantandudo tayo, ay ayaten tayo launay nga membro iti Sangguniang Bayan ti Ili nga Ballesteros. Let's welcome Dr. Loren Bonifacio. Sir, welcome. Iti may katlo nga hurado iti daytoy nga aldaw kakabsat, kan kanayon nga kada tayo iti kada Domingo nga pakontest tayo. May isa nga napusaksak, nasirib, nagaget, man nakaawat ken kang runan na apo, adda iti talugading nga naikawes kanya na, nga nagpayduma. May isa nga maestra, ket iti agdamang nga trabaho na apo, may isa nga disc jockey, DJ, iti DWNI 91.1 FM radio station Karuba, iti Burgos, Ilocos Norte. Tidaniw ken samiwing host, please welcome DJ Mel Passion Dugay Valencia. Welcome, madam. Judge number 4, may kapat apo nga hurado tayo, papagayam, ket saanin nga sabsabali kada tayo, takan kanayon nga da kada tayo iti kada ito nga programa. May isa nga maestro iti elementarya ijay Calabarzon, Rizal Province, nga nagapu iti ili nga bulog Cagayan. Adan iti boses nga gumalgalangugang, nalay nga kumankanta kakabsak. Ladies and gentlemen, to'y nagwapo, nasirib nga ma, please welcome Mr. Pastor Tabunyar. Sir, iti may kalimang judge, may isa nga napusaksak nga asawa, anaga po iti ili nga tay akbal Bantay, Ilocos Sur. Naggraduar iti kina maestra, ken isuna po iti sekretariat ti Asosasyon dagiti Pilipino, asupil nga nakaikapengan toy pagayam yo. Pasugadan tayong aruden kakabsat ni Mrs. Daisy Agapay Guzman iti Santa Cruz, Tenerife, Spain. Welcome to the show, madam. May kanem, ket nagapuapoy nagapumit iti ili nga pinili Ilocos Norte. May isa nga maestro iti pinili National High School, college instructor iti University of Northern Philippines. May isa nga natayr nga baro, pagayat na iti agkantamit kakabsat. A 37-year-old gentleman, please welcome Sir Michael John Bermudez. Welcome, sir. Iti may kapato, nga hurado tayo ket maysa, nga napusaksak nga papagayam, nagkapo iti ili nga sarat Ilocos Norte. Nagbalin nga maysa contestant ditoy nga programa kakapsat. Agtawan iti 21,
nagbasa iti hotel restaurant services, adani iti talugadi nga naling nga kumanta. Maysa nga singer, freelancer. Iti agdama, maysa nga DJ, iti maysa nga Facebook live streaming, iti account na nga Joanna Umblas. Please follow her. Kakabsat, to'y pagayam tayo, Miss Joanna Umblas. Welcome, Joanna. Madam. Criteria for judging: voice quality 50%, timing 20%, originality 20%, audience impact 10%, a total of 100%. Our scoring or grading system will be 1 is the lowest score and 5 is the highest score. Mabalin kayo po ang grade 2.5, 3.5, 4.25, up to 5 scores are allowed. The scores of the contestant will be displayed in the comment section, my dear viewers. Isongahan kayo madanagan na po mabuyayo, makita yo iti grade dagiti urado, dita screen nyo po, da kayo akong agbuy-buya. Isongawan danag na palawlawan. Ket, iti prices kakabsat. Asawa na may gusto pa. Anong sa nyo po talaga do dato introduction ko nga masapula po nga ibasa taramen ti programa da itoy. Hello, madam. Hello, madam. Happy Mother's Day kada kayo, madam. Prices. First price, preload 1,000 pesos. Any SIM card. Second price, 500 pesos. Third price, 300 pesos preload. Fourth price, 200 pesos preload. Fifth price, 150 pesos preload. Consolation prizes for non-winning contestant will receive 100 pesos preload each. Ket ito ya po iti mayak nga damag. Jesus sino man nga mapili iti first placer, second placer, ken third placer at the chance na po nga pumasok iti grand finals nga maramid into no June 14, 2020. Ket iti prize iti para grand finals kakabsat. First prize 5,000 pesos cash. Second prize 3,000 pesos cash. Third prize, 2,000 pesos cash. Fourth prize, 1,500 cash. Fifth prize, 1,000 pesos. Ket amin nga consolation prizes kakabsat, makareceive dan to metapo iti preload nga agata iti 500 pesos each. Ket depende ako iti masulisit mi nga sponsor. Balak ko kas may isang host iti dayto nga programa. Kada amin nga contestant nga 14 iti grand finals, na 14 tanto na po. Madanda po iti free t-shirt, iti logo, iti liwliwag ken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. Ken iti agbalin nga champion na po. Adamet tsansana nga mapan iti istasyon ni DJ Mel, Passion Dugay Valencia, iti Burgos Isabela, Burgos Ilocos Norte, ken iti istasyon ni Apo Dan Langgaman, iti rapok-rapok kakabsat ta makipatangak to. Agyaman na Apo Dan Langgaman, di second iti rapok-rapok, iti ayat mo iti suportam, iti daytoy nga nanungo nga Facebook page when no programa daytoy kapsat mo, Sir Dan Langgaman di second, iti rapok-rapok DLS soundtrack, iti Batak City. Thank you very much kakabsat. Sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Sa criteria for judging, Chairman of the Board, 50%
voice quality, 20% timing, 20% originality, and 10% audience impact. A total of 100%. 80 grading system tayo, kit 1 is the lowest score and 5 is the highest score. Madam Noraline Domingo, iti chairman tayo po. Aday so na titunugan. Mabalin kayo grade iti 2.5, 3.5, 4.5, ada puntos-puntos na po. Da kayo nga pito. ang puso ko sa'yo sinta. Sukran, siya ka, Joy. Kit, may salain nga po. Ni Mr. Chengway Lizardo apo ti madaydayong architect. Damagag man no kompleto apo dagiti Board of Judges, architect tarugyan tayo niti iti laban dagiti kakalaing nga contestant iti daytoy nga aldaw. Architect, ni architect lang ti kayat ko apo nga agag-text kanyak tayso apo ti biniling ko. Da kayo nga admin, stop chatting. Thank you so much kuna ni Miss Noraline Domingo. Kasjay, ma'am, ket, dito ya po iti, tinggen tayo po iti, mensahe iti madaydayong chairman of the board, iti daytoy nga aldaw. Ititimek ni Miss Noraline Domingo. Balita dito amin na dumdumdag dito programa ni Manong Robert Molina Diliwatan Ray Aw dito OFW dito ti anak ng tagsatya ni Noraline Domingo ngaging indag dito Toronto, Canada mangkablao kada dito amin na dumdumdag kan mangsupsuporta iti dito nga programa. Agyaman at unay iti panangsad bundaway kanya kanyang Manong Roderick Molina amang ipapayab iti nananay ang mensahe kada kayo aming dagayan pagsapay la kumata ito tuloy timang suporta Idajep! na ilang programa nang mayroon nakadubuti pada tayo nga agda iti barlasil tao ambot nga may iilo dan kadagiti pamilyada ana panahon ijay Pilipinas. Sapay kumata dito Kada kayo ako nga 214 i-share yun datoy. Yung kadagiti agka-adukan agkakasanit na kankantang nga ipapaay tayo kan kadagiti daddo mapay nga nagarian nga kumanta iti sabsabari nga surok dito nga lubong. Agyaman akmanan katkastanat ko nga pakaidayawak launay iti panangitad ka nga sigundawan ng Roderick Molina iti mensahe dito ililiwa kung maray dagiti OFW katsapay la kung matatag na nilang mo timang suporta iti dito nga programa tayo kay anak yan kagsatya ni Noraline Domingo dito Toronto, Canada. God bless you all. Agyaman nagmet apo Noraline Domingo, iti original singer, iti gapo iti Facebook, iti panang patgam, iti kidaw ko nga agyas ka iti daytoy nga aldaw kabsat, sapay kumata, adadupay iti kanta nga ingkam aramid, tapno ti kasta da kami nga kakalugaram nga kadaraam nga Ilocano nga agsidsida iti bugoong nga kunak manen papagayam, ket adadun pa iti agbalin nga idolo wenno fans mo kada kami amin nga OFW agraman DJ Pilipinas iso nga God bless you sapay kumata kang kanayon ka nga sumuporta iti daytoy nga programa Ma'am Noraline Domingo ket ipasigurado kon nga into no grand final sa Ma'am
alaeng kanto nga maysa nga judge iti daytoy nga pasalip. Iso nga da kayo apo nga viewers, suportaan tayo ni Ma'am Norelyn Domingo taamok ket amok unay nga datayo amin ket kayaran tayo dayjay kantana po. Ken dagiti kang kantana. Ket agyaman na ka po. Dayjay po iti timek ni Ma'am Norelyn Domingo ket architect at dadami ni architect no dadamin dagiti apo nga judges mabalintayo na po nga mabalintayo apo ni da nga ket sakbay po nga tultuloy tayo. Ipangay kumot apo iti may isang mensahe ni Ma'am DJ Mel. Mensahe na dilas ng mayat. Da kayo pong kakabsat hang kayo maganatan. Ngayon tinagasat arabi amin An-ano sila nga po. pada akamin itiyad dahito grupo iliwliwa kenray aw dagiti OFWs nga Ilocano babaen iti pananginaton tinasaririt ken nagaget a host kayo ani Mr. Roderick Molina iti Tenerife, Spain ken panangbayabay dagiti aktibo nga admins na. Nakalaos aragsak tinumo gapit agtultuloy latang awis kanyak akas hurado iti sabali manen abansada ti singing competition babaen iti panangkanta dagiti contestant kadagiti agkakapintas a kansyon ni Ilocano amang guyugoy iti puso rikna ken kaunggal. Kadagiti amin ang makisalisal reemek unay iti gadenyo ang pasantak ti literatura kadakkel ti tulong dagiti asonata kang runaan dayto ag grupo gapu ta uray adda kaman iti sabalya pagilyan ket bagkat mo akliliam ken tatkapayaen kinabangunan a pagsasao ti Iloco. Narudo itultuloy tayo ti ragragsak ket asin mo nga ta ti makagteng iti grand finals padaanan. Adyaman at ken ka Sir Roderick Molina iti talek mo tinumo ket itultuloy mo kumadaytoy agapwanam ket namnamaen nga adda aktulat ka iti likudam amang subaybay mang suportar iti daytoy a grupo. Toy pagayam ken karubayo DJ Mel Valencia Dugay iti DWNI 91.1 FM Radyo Karuba, Burgos, Ilocos Norte. Thank you so much. Ket agyaman kami DJ Mel iti ayat mo kada kami ti kada Domingo ngayon ka pa naghurhurado iti daytoy nga singing contest amuyo apo iso daytoy iti personal advisor ko apo iso ti pagdawdawatak dagiti mabalin nga obra ken agtintinulong kami ken dagiti admin ko apo ta iti daytoy nga kanito apo te kayat kumet nga adamit insaganami nga paraken ka Madam DJ Passion Dugay Valencia daytoy awatem daytoy nanumong sagot miken ka ang membro iti iliwliwa kenray aw dagiti OFWs nga Ilocano. Happy birthday kanyam iti daytoy nga aldaw. Happy birthday DJ Mel. Daytoy iti para kanyam. Daytoy nga sabong akas panagyaman mi iti kankanayon mo nga panakikadkadwa kada kami iti programa nga liwliwa kinayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page. Iti daytoy nga kasangay mo idawdawat mi kinapo Dios sa sapay kuma ta
Madan Katia dadupay nga birthday iti masangwanan nga aldaw. Manipod dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Siyak tuy pagayam mo nga kankanayon nga agyamyaman ken ka iti ayat ken anos mo kada kami iti nasao nga programa. Roderick Ben Molina, tuy pagayam mo iti tangatang DJ Mel. Thank you very much. Ni admin, Lovely Jazz, sa Julian mo, Sunyiga Molina. Kasangay mo, DJ Mel, agyaman kami, iti kanayon kaadlang kada kami, iti Awan ti voluman na ni Kasinsin. OFW nga Ilocano, ang programa ni Sir Roderick Molina. O, dagiti apo ti admin, ni Maribel Eslabon Lizaldo. Agyaman iti sibubukel nga grupo ti Liliwa ken Rayaw dagiti OFW Ilocano iti suportang inpaay mo kada kami nga idadaulwan ni Sir Roderick Molina. Again, happy birthday and God bless. Happy birthday, DJ Mel! Ni hao. O, ti editor-in-chief mi ni Princess Joy the Black. Nagkasangay mo, DJ Mel. Napalaos iti panagyaman mi iti ipapay mo a suporta iti Liwliwa ken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Sapay la kumata paraburan na ka iti Diyosa na Marso iti adu pay apanang celebrar iti napateg nga aldaw mo, DJ Mel. Agyaman kami iti awan sarday na suportam kada kami. God bless. Ayan, DJ Mel, sapay kumata ang kamadanakan ta itit kung tutingin ka dahito yung video, malpas dato ikapsat. DJ Mel, again, happy birthday kung ka DJ Mel. Ayan, DJ Mel, ti siguro mo makakagrinit-grit ta wall mo ta talaga nga imparit ko nga kablawan da ka tapno ti kasta ma-surprise da ka iti dahito yung nga gundaway. Kasjaya po ti sorpresa iti Liwliwa ken Rayaw dagiti OFW nga Ilocano. Ket ngarod kakabsat dayto yan iti sagot bilang musika para kata kayo nga agbuy-buya dagiti fans ko apo iti viewers ko iti daytoy nga gundaway. Busatak iti daytoy nga gundaway kakabsat. Para kata kayo amin apo. Yakam dem ti agayat nagwaput mangarem kanyak. Tamuk ti pagbanagag kang kanekto dagiti lulwa. Tay gwapang ako nada sisipul tinobyo na. Sa baliti kalibin na at ang tupay mang sikog kanya na. Yakam din ti agaya tay babay abartikera. Daang mukti banag ko sultak danok ti mauray na. Tay babay abartikera makidiluket ti amuna. Nul sumangpet ay po Diyos santo agbibisya ke akarkaryo. Naimbaga po nga panagbuy ko iyo hantang nga nalinga kumanta po ang katawa kay lalatan libre. Hello ka nagsi Board of Judges. Yak ka na pinaklis dati apo. Nang runa ajak kaya tay sugador ama asawag. Taang mukti pagpanagat sa saldanak keniyutang na. Tay sugado ako nada at pingpinggit lati amuna. Pagmayong ken
at tupadat di amuna. Yagam din tay bakbakit luko buwabang bangulan. Taamok di pagpanagan ragsak kunto tay maikalang. Tay lakay nuisot kasat ko di na maitet tiragsak ko. Kayat ko tayag lakay ako ribet-bet. Ayan, apo, agkakatawa kayo, apo. Kunak tatay, hang kayo nga malmalday, iti nga programa, apo. Sa oreno, diyan ka muti kumanta, agkang kanta nagparakata kayo amin. Pasensya kayo na, apo. Aglalo, ayak kayo, tayo walay apat palag. Taang muti pagpanagag, may sa ato nga agbibiyag. Tayo walay no isot sumro, happy latin na amo. Sumangpet at tudukot, no ang kalduan na pudot. Kaya't kutay pobre, analon nga patungpalag. Taawan to ti problemag, naragsak to ti masakbayan. Manalon ti masawan, uray awan ti awan. Naragsak to ti pamilyam, tanagagit ti naasawam. Kaya't kutay pobre, manalon apat tungpalan. Kaya't kutay pobre, manalo na patumpalan. Kata kayo amin na po, nga buy-buyay ti days nga kundaway, ipagpakaw na nga nyaman iti pagsusurukak, makamu kayo na po nga mangiikat, kinanyaman na po ti pagpurpurangak, makamu kayo na po nga mang naynayon. Ket ulitek, to'y pagayam nyo, hanga na laing nga kumanta po ta, trying hard singer nga ngas lagad agiti apo nga kumakanta iti Ilocano, nakita ko sa tayak, mayat sa ko naktahan lang nga kanayon mga kansyon, nagdagiti kanayon ko nga kansyon dito, iso nga pinadas ko ka, nag-cue ka matayin. At kakatawa kayo apo. Agyaman na ka po rin, huwag kakatawa kayo, okay lang, pangragragsak ko lang kada kayo apo, tahanak nga, official when no singer nga talaga. Para no entablado ko para pakatawa na klain kada kayo. Nya mami, maya mo lang dayay ding boy na. Ket ngarod papagayam, dayay po itinano mo nga kantat. Han kayo na yen nga bitininen kakabsat ta, mapantayo na po iti talaga nga kinantan. Contest proper, mapantayo na po iti talaga nga naka-urayin ko iti dayto nga kanito. Da kayo po nga 200 nga naka-online. Dawati ko na po nga pangasiyo ta i-share yu dayto nga video. Ket dagiti hampay nga nag-like, hampay nga nag-follow kanya kapo ag-follow kayo ana po tadababaken nyo madam daw. 199 tinaka-online. Ket ito muna. Ready Chengwei? Game na sir. Okay. Iti muna nga contestant nga nakawagan isu ni Mrs. Jennifer Macasadorona iti Barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Iti kanta na nga napaulwan, basol mo lalaki. Basol mo lalaki, awang pa basol ko, nagkanta na lang, makabasol akon, nyamot na Jennifer Macasado. Daya po, ni Miss Jennifer Macasado, kakabsat nga taga Santa Cruz. Dahito yan na po iti kantayo. Kada kayo amin papagayam, sandak nga i-chat,
Sandak nga tawtawagan, unuhan kayo papa-accept ta, adana ko nga nakatugaw ditoy. Siya sino man kada kayo iti agtawag-tawag, agsaga nakatasangatan ka numalpas iti live ko papagayam. Iso nga please, hanyo nga interrupt, dahitoy nga programa tayo aputan na pimpindas iti labas na. Okay, Jennifer Makasado, Rona. Dahito na po iti kantana. Please welcome Jennifer Makasadu Rona. Judges, ready. Architect. Urayin tayo apo ta danok ti mano-mano ng high-tech dati hanak na datiunog ti radyo awanti bobos ko siyak ti boss na ditoy. Ket awan na po iso nga agan-anos kayo. Okay? Datoy na po iti pagtangtangsit iti Barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Board of Judges, go ahead. Basta nagayat ka sa bali, basta ay di ka rin, naigapan niya ang dalahin. Sinagtang ko'y puso, sinugan mo kay tanggap, at may waksid na malaman, di talag kong tuyayan, nagumang ibatan mo, niyayap nga ang talag ko, saan ko maalawanan, alinigot ko ang lahat, kung alam mo, amang pusa, nung ang ingong niyayap. Masulong lalaki, nagayat ka sa bali, basta Hi, happy working to sa Kunyang Bayan member Albert Collado iti Amubuan, Ballesteros, Cagayan. ang dalahin. Sinagtang ko'y puso, sinugan mo kay tanggap, at may waksit na malaman, di talag kong tuyayan, nagumang ibatan mo, niyayap nga ang talag ko, saan ko maalawanan, alinigot ko nagtayat, kung alam mo, amang pusa, nung ibang ingong niyayap. Basta lalaki, nagayat ka sa bali, basta ay di ka rin, naigapan niya ang dalahin. Dahil tayo po, hindi muna nga contestant tayo. Iso ni Miss
Jennifer Macasadorona iti Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Nga iti kanta nakakapsat nga basol mo lalaki. Hang ko lang nga basol. Basol da Rona. Jennifer. Ket, da kayo po nga Board of Judges, patpatgek nga Board of Judges, mabalin yun, tiya grade dito screen, no contestant number 1 kunana, C1 plus the score. 1 is the highest, lowest score, and 5 is the highest score. Mabalin nyo, ikan na po iti puntos na. Point. Akit, agsagsaganan kakapsat ni Jennifer Armandico, anaga po iti Kawayan, Ilocos Sur, nga da iti Singapore. Dagiti apo nga OFWs nga da dita Singapore, dagiti gagayem na po, agsagana kayo matamang tid kayo ti puso para iti kanya na nga gayem yu apo. Nalaing day taser kunada. Ket, anak nga mabalin nga judge, dagiti nga sangapulo, nga contestant ko kakapsat, ket inayayat ko ida iti upat nga aldaw, tinaptapik ko ida po, iso nga ha, awanak iti biyang dagiti hurado, hang ko amo no sino ti mangabak, adakan dagiti napo, dagiti apo nga judges. Okay, judges, adat ni Daisy Agapay, iti si contestant number 1, 4. Ti apo alam architect Chengwei Lizardo, iti tabulator apo iti ni Jowa Umblas 2.60. Anyaman ti decision dagiti apo nga chairman di Board of Judges tayo kakapsat. Da kayo apo nga agbuya kayo laktan apo. Ken pangasi yu tahang kayo mangmangte diti comments nga medyo negative comments ditoy taado apo international daytoy nga programa po. Mabuybuya ti amin nga lahi. Ti papada nga kwan. Dato'y dami na po. Okay, data ni Joanna Umblas. Da kayo po agpa-shout out. Had na ka maka-shout out na madama tayo ti singing contest. Ni Michael Jan Bermudez, Sir Michael. Contestant number 1. Iti kwan na po ket original. Hamo nga pipandaji anti-timing, original, impact kung kunanan sir, automatic daji total score nan. 3.75 iti in grade ni Sir Michael Jan Bermudez. 3.75 into no sumarano sir, hamo nga ikante timing 18 kung kunanan sir, automatic nga total score ti itid mo nga iti dito screen. Thank you sir. Total score 3.75. Architect. Ket, habang nga po nga agalalan ni architect, dagiti tabulators, da kayo among buya po, mabaling kayo mag-score, itapapil ng pangasi, yutahang kayo mangmangtid iti figures, dito comment section, tamaulaw dagiti agalaala iti grades, dito apo, screen tayo. Please welcome Miss Jennifer Armandico, iti Kawayan, Ilocos Sur, nga daysuna iti Singapore, iti nakanta nga napaulwan, mariknak martirak ti pamateg. Okay. Dito yun na po, papagayam. Da kayo apo nga taga Singapore. Dito yung madapo iti pagtangtang sityo dita Singapore, iti Kawayan, Ilocos Sur. Agbuy-buy ay suna po naka-online. Talagang kwa. Dito yapo ti pagbati na. Siya ni Jennifer Armandico, may isa nga OFW ti Singapore. Ngarod, kablaawan kayo amin. Nang nangruna-unay, kini Sir Roderick, ken amin na sponsor, ken judges, na ito'y naratiin. Ken amin na magbubuo sa programa nga niliwakin rayaw dahil OFW Ilocano Facebook Live. Kita agyaman na kada kayo amin sa inikandak tigundaway masumanit manen. Diyos unay ti agwina kada kayo amin. Ayan na po dahil iti pagbati na kakabsat. Kaya dahil na iti kanta na po. I-plus ko lang dito iti habag barang makagatanak to ti gamgamit ko apo. Agan anus kayo. Please welcome Miss Jennifer Armandico, contestant number 2.
Jennifer Versosa Armandico. Uray maris dagiti agaw lawen. Day bibiyag tuwidi napwan ragsa kita naman pulos ganas. Haniat may kay gapubiyag ko na nagbalbalin ka. Nagbasulak man ikatin ka dumawat pang makawan. Ulang kurangak man ipamatig ket kun kuno ang kunan. Diyak ko dengdeng kuma daytoy pusok nga gumagawaken ka. Pasuglien kumabiyag ko di paragayat mo. Tuy pusok na kaman itiliw sa ngiti agit mo sa kulit. Uray malaing tagtagainit nga mariknak di pamatig. Diyak ko dinggin kuma tuy pusok na gumagawaken ka. Pasuglien kumabiyag ko di paragayat mo. Tuy pusok na kaman itiliw sa ngiti agit mo sa kulit. Uray malaing tagtagainit nga mariknak di pamatig. Tuy pusok na kaman itiliw sa ngiti agit mo sa kulit. Uray malaing tagtagainit nga mariknak di pamatig. Nga mariknak di pamatig. Nga mariknak di pamatig. Oh, thank you very much, Miss Jennifer Versosa Armandico. Iti dita Singapore nga nagapo iti ili nga kawayan Ilocos Sur. Ket agsagsagana na po ni Raymond Tablit iti may katlong nga contestant. Dita Kabuluan West, Ballesteros, Cagayan, nga iti kanta nga napauluan adakon biyag ko. Okay, judges, please type your score. Ag-message ka lang, architect, no, ada problema. Tap no makita, ag-message ka ditoy. Mabalin mo nga message san ni manang mo, May. Tap no may nebaga kanya ka, wanti monitor ko ditoy. Thank you very much, judges. Contestant. Kada kayo amin, kakabsat nga buybuyay, tida ito nga kanito. Pangaasiyo, tahang kayo nga gis-score, no saan nga, si kayo ket may isa nga official, judges. No, kaya tiyun to apo iti mabalin nga judge, ibagayon tula kanyak inta para into Domingo, taalaan kayo nga judge apo. Dagit ilang pito, ti masapul ko nga judge, when no agipan iti figure ditoy screen, kakabsat, ken gagayem. Thank you very much. Judge lang agiskor apo, thanks for cooperation. Kada kayo amin patbatgek nga viewers, no saan nga han kayo nga judge kakabsat, pangpangasiyo, tasaan kayo nga gis-score ditoy
comment section. Ijay Pilipinas, iso nga nga pumampanaw ti coronavirus kakapsat, ta natutulong ti ulo dagiti Pilipino. May isa, fuera de los buenos. Natatangken ti ulo da, natatangken pa iti ulo ti ngato, pati baba. Data iso nga progreso data Pilipinas nga lugar ti kakapsat. Ure ka, wanak ta Pilipinas. Pangpangasiyo pa apo. Okay, sagsagaran ni Raymond Tablet. Amok apo nga magangganasan kayo nga viewers. So nga pakpakasin na kada kayo. Pangpangasiyo. Tahang kayo kadi nga agipipan ti score dito screen. Tamatikaw ni arkitek kakabsat. Ken gagayem. Amuyo ti Ilocano. Amuyo ti Tagalog. Diya ka Tagalog kadagi English ito ita. Mahirap na nga kunada. Ilocano lang apo. Ayan na po, dajay ti makunaklaan. Kas may isang nga timonyo iti dayto nga gundaway. Kasi lang nga po, anya man ti pagkurangan mi nga admin, toy no mo nga host, dagiti judges ko, kan dagiti contestant ko, da kayo apong agbuybuya, agdisdispensar kayo, pag dispensaran da kami, uray dati ko umuna nga tukad kadagiti amin nga contestant nga maman makilaban to dijay ay kaya ayan ti kayat nga pakilabanan nga iti singing contest apo. So nga agbuya ko iluwaeng amo ka magangganasan kayo apo. So nga walang pasaway sa grupo. Okay, ladies and gentlemen, please welcome Raymond Tablet. Nagapo iti barangay Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan, iti kantana, adda akong biyag ko. Cabuluan West, people, where are you now? Dahito yun na po ti pagtangtang sityo. Tinagawa po nga contestant yun iti Cabuluan West. Di mo ipasabat na sakit na ikikita. Punasen de kadwadwa agpalawag at man ikinapudno na tunggal kasangay mo siyatay laglagi pa nyo kakapsat dato'y nagiti admin ko nga mga i-block kada kayo apo no matiti ang kayo mag-i-cooperate iti gustem madaak sibay na aglalain ken ka adut nagkurangak tauray laeng surat di kan nasubalitan hindi na kaya't nga sawen nga awan kan di pinaken kurang atlat panawen isot pagpunaam nga di kan ay ayaten nagkimet ilag lagi pen di kakman sinublianan yak kuman nagpagpakitan kaya kaya't ngayon ka masaktan adut nagkurangak tauray laeng surat di kan nasubalitan hindi na kaya't nga sawen ngawan kan dito'y nakem kurang atlat panawen luisot pagpunaam
agyaman kami met kapsat Raymond Tablet dita Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan kakapsat. Dagiti amin nga barangay official, iti nasao nga barangay kakapsat, naimbag nga rabiyo amin, da kayo amin apo dita barangay Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan. Pagkadaan nyo ti sumaruno nga nagapo dita nga barangay, adamay sapay, nga manukyo apo. Ket nga rod, iti may kapat nga contestant, judges, mabalin nyo na po nga i-type dagiti iskoryo, talalaan na po ti madaydayaw nga architect tayo nga daji Manila po. Iso ti chairman iti tabulator, iso apo ti makam mo, kadagita grade nga iti tedyo, alaalaan na po. Nakakomputer po. Iso nga, thank you, ti kadayo apo nga judges, dagiti apo kinapatpatang ko, tamabain nakla ko maunay apo kada kayo, ngem ga po tawan ti maalak nga judges, nga sabali, tamok nga nalalaing kayo apo nga judge, iti dahito nga pa-contest, iso nga agyam-yaman nak apo tapinatgan nyo, ti kiddaw ko kada kayo amin nga board of judges, kastamet da kayo apo nga contestant, ken da kayo apo nga admin ko, ken nang narunang kapag bagyamanak dagiti amin nga naisaruong iti daytoy nga page sa iti Facebook page ti Liliwa ken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, no OFW kakakabsat, kayatang ka. Adagtuyat nga nakasagana tapno laeng mang liwliwa ken mang rayrayaw kada kayo amin, patpatgeng ka OFW, taamok tirigat ken kasasaad ti maysa nga OFW may sina iti pamilya na papagayam. Iso nga agbuya kayo lang nga po no kada ito nga programa. Lalo no Domingo tayo so dayto iti talaga nga panag-live ko ti Domingo. Thank you very much. Sir Michael John Bermudez, contestant number 3, 3.5, Agalakan Architect. Thank you. Happy watching also to our dear President, Mr. Christopher Paz, iti Presidente iti Asupil kakabsat, Asosasyon dagiti Pilipino, dito Santa Cruz, Tenerife, Spain, ken kastamet dagiti amin nga officers and members, iti daytoy nga asosasyon dagiti Pilipino apo, dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Ket agyaman na kapo. May isa na kapo na ikapag nakikitay tang asosasyon. Toy nung mga po, iso iti Vice President niya po, Mr. Christopher Paz. Ibaga manin. Okay, ready na ko na po nga mga parangkada kayo iti may kapat nga contestant nga naga po iti Barangay Latak, Santo Niño, Cagayan, ngawan sa bali no ni Mr. Robert Ignacio Valenzuela Jr. iti kanta ng Napol 1 tapno di ka maila. Ayan na po, Santo Niño people. Ayan nyo na po, dato yung tikalugaran nyo nga dajay Taiwan. Dati nga kanta na kano para kada kayo amin nga taga Santo Niño, Cagayan. Laglagipin nyo po nga duwadan giti aduti kalugaran nyo nga mabalin nga kanta dito nga programa po. Robert Ignacio Valenzuela Jr. Nakabuwag buya po. Dahil dyan po iti kuwana. Kitak man na pa ito eh. Siyak ni Bobit Valenzuela o FW from Taiwan. Nga tagalatak Santo Niño, Okay, Cagayan. by dear judges, babalin yung latan nga. Itidlatan na kita kwayo habang nga kanta ti may kapat. Admins, sponsors, nang nangruna ulo-una kin ni Sir Roderick Molina, ang iso ti host tayo. Kin para kanya ayo amin ang kaabsat amin. Iti kanta kita, tapno di ka maila by Mamang Pulis. O tapnohan kayo kung mailiw kakabsat ti maila. Please welcome Mr. Robert Ignacio Valenzuela, iti Barangay Latak, Santo Niño, Cagayan. At dito'y adda ka dita, adayunay nagbaitan ta. Diyak mo no kasano ka, no sumipngit malagip na nga ta. Nabukod nun tay siksikan, buy-buyain kadlitrato ta adwa. Di mo kadi
Kaya't kukin ka tapnon si katay di unay maila laing sursurat ko dating kaagbasa ngemno di mapnik tarik na agdayal ka tumawag ka urayik tatawag mo biyag ko tapnon maikatan dayta iliw mo bayam nga iyagkas ko di I love you sikalan malang lagi ko daak dito'y adaka kita adayunay dagbay tanta jak ammo no kasanong ka sumit-ngit malagit na nga ta nabukod mo ay siksika buy-buyain kadlitrato ta adwa di mo kadila marik na dayo tibara ayat kuken ka urayik tatawag mo biyag ko tapnon may katangay ta iliw mo bayam nga iyagkas ko di I love you sikalat malag lagip ko urayik tatawag mo biyag ko tapnon maikatangay ta iliw mo bayam nga iyagkas ko di I love you sikalat malag lagip ko sikalat malag lagip ko Daita po ni Mr. Robert Ignacio Valenzuela Jr. iti Barangay Latak, Santo Niño, Cagayan, Kakabsat, ken Cagayem. Daita po ti may kapat, ket ready na kumete na po nga mangi parangkada kayo, iti naga po iti ili iti sudipen La Union, ngawan sa Bali, no din ni Mr. John Ray Maala Papagayam. Amok nga kada kayo amin, maysa-maysa ket adamanok na, agtigtigerger kada madanagang kayo, excited kayo apo, adana mo dito ya po nga matangan nga agam kan dati cellphone, nga mga bali apo nga matangan nak, basta laki di apo, agragsak kayo iti dayti nga rabi, iti dayti nga aldaw, iti dayti nga katito, ken iti dayto nga malem papagayam. Awan no pasa nada, kunami nga Espanyol, ay kunadang Espanyol apo. Awan anyaman na kano po no pasa nada. Okay? My dear judges, ni Apo Noralyn Domingo, ni DJ Mel, ni kastamit kini Sir Lauren Bonifacio, ni Sir Michael Jan Bermudez, ni Ma'am Daisy Agapay Guzman, ni Sir Boca Tabunyar, Pastor Tabunyar, kastamit kini Joanna Blas, dagiti apo nga analalaing nga board of judges tayo ti daytoy nga kanito, agyamanak apo iti ayat ken anusyo nga umay nakitabuno ditoy nga programa iti liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Sapay kumada kayo apo nga OFWs, tamaliliwa ken marayrayaw kayo iti daytoy nga na kanito papagayam.
Okay, I'm proud of you. Po nagadoa po dagiti agkakaimas nga putahe ngayon kay usawang dito nga mabasbasak nga nanyan tadaksangga sa tang kayo mabalin nga i-greet iti tangatang tanakatutok tayo apot ti singing contest. Ada kayo po magpa-shout out do danto pa time ko madamdama ayon ka umaaguma kay to apot ti shout out. Okay? Naka-ready na ko na po kay ni Mr. John Ray Maala, iti Sudipen La Union na po. Judges, okay, 99.9 ko na ni Den na Balyeho. Da kayo apo nga judges, pangasi, da kayo apo nga viewers, saan kayo nga mangmangtit iti score dito yung screen, tamatikaw apo tinay madaydayaw nga architect tayo apo. So nga, pangasiyo, ulitek manen. Ilocano dahil panangibagak apo. Iso nga, ang kayo nga gis-score apo dito'y screen. Manja kayo ti aguutan, kababayin kada kayo, data yung ti international kakabsat, talagang kasta ti Pilipino. Hanga makahanaan mo ti agdengag apo. Natatangkan ti ulo tayo. Ket, ngarod, papagayam, ti naga po iti Sudipen La Union, in the person of Mr. John Ray Maala, dahito yun na po iti kantana. Happy watching, John Ray! Imbag nga rabi itayo amin tatakakabsat, siyak ni John Ray Maala nga residente ti San Jose Sudipen La Union. Agyaman akman apo kini Sir Roderick Molina ken dagiti admins na agraman apo dagiti si Aayat nga sponsors ta nabuo daytoy nga programa. Agyaman ak unay kanyayo apo ken dagiti inang agbuybuya Happy Mother's Day po. Kapay ko maapo to naragsa kayo tatang nga kaaldawan iti inina. DJ lang apo. Agyaman ak. Alaka agyaman nak mata January iti dayta nga pangablao mo kadagiti amin nga ina kastamet dagiti agbuybuya ditoy liwliwag kinarayaw dagiti OFWs nga Ilocana. Ayan hang ko nga bitinin kakabsat dayto yun iti kantana nga napaulwan kasano iti manglipat. Adong kisimbang bay kanya sikat ay nagunang niyadayo dito'y dendag nabayag apanawin nga nagigturag talindusin sa isinagaba bayat kaawan mo awan patigay tibiyag dinubos ko't oras sa naglanas iti arak barbaran na asikatay malipata Nemo naglabesong sikamanin kang awaga nasa sangyang puting kano akalak-amat kagustuhan pala nga urino pakasaya di mo pinanino iiho gusto nga iya hilak-hilak di ka puso kanyang napagkakalipan
Banyak kawan awan petegang tulibian Binubus kot orang senaglenas iti arang Barbaren kenang asik katay malipata Ngendo naglabese Sikaman tay awaga Nasas ang yagutin Kag mo akalak ama Pagustuhan pa yan Nga uray no Pagkakayak Di mo pinanunod Sa inubos ko nga ayan Nilaksinag dita puso Ika nang nakakasilipan Nasas ang yagutin Kag mo akalak aman Tagustuhan pa yan Nga uray no pagkakayak Di mo pinanunod Sa inubos ko nga ayan Nilaksinag dita puso Ika nang nakakasilipan Di mo pinanunod Sa inubos ko nga ayan Nilaksinag dita puso Ika nang nakakasilipan Ayan na po, datay tinangigan nyo iti may kali mga contestant, isungawan sa bali, no din ni Mr. John Ray Maala. Okay, copy Mr. Cheng Wei, ti architect tayo. No, may kurang ti may sa nga board of judges, siguro hanga nakasurot, puno nakapo iti signal na papagayam, iti problema gamin dita Pilipinas, nakapoya po iti signal yo dita Pilipinas. Iso nga iso data ko iti boycott yo, da kayong agdengdengag dita Pilipinas. Apo, mansun nyo ngambes nga pasagidan nyo ti Globe, wano smart, wano tas mobile telecom, dagiti apo nga wifi dita apo, dagiti internet agency dita Pilipinas, data ti problema. Nakapoy kayo nga makasagap ti balita na amuaminton nga datoy abroad ti balita ay di yun tupay nga namuan papagayam nga data Pilipinas iso nga data kumapo ti kitaan dagiti apo nga data nga nakatugaw tay pa nga kitaan nyo data internet yo apo ta mamaud-udi kayo ti damag amuminton ti numasikog dito numasikog kumati may isang babae dito apo amumin nga datoy abroad no lalaki no babae ti anak na samantala dita Pilipinas ay apo masapol pa lang sunda-sunda anda mo niya ti pangpamayan da iso nga da kayo apo dita Pilipinas ka ata signal yo ti bagayo nga ipatarimaan da dan sharing ko na da nice song ko na da po iso nga maawatak no sino man da nga apo nga judge agyaman nakabsat apapagayam no hang nga nakasurot no adda nakapo iti internet agyaman apo ta nagpatang kami mat ket awan ti papapasulon tayo apo innam lang apo iti qualified nga judge apo ditoy nga agjajudge iti daytoy nga singing contest awan ti anyaman nagyaman nakapo ta maawatak ket ngarod kapapagayam denggen tayo iti may isang intermission number, iti may isang akapsat, iti nangabak first placer iti Domingo, isungawan sa bali, no di Mr. Gilbert Dangsil, iti Barangay Pasaling Pagudpod, Ilocos Norte, Papagayam. Okay, awan signal da ko na da, talaga mo, nga awan signal yo dita Pilipinas, Papagayam. Manulang, dagiti na napigsa ti kunot na, iso ti, napigsa ti wifi na po ti signal na no giti nakapoy ti kunot da ka awan ti makuno yo
Dati nga po, ni Mr. Gilbert Dangsil. Gilbert Dangsil. Okay, papagaya, magananos kayo apo ta timakanos iso timakagunod. Iti kanta ng Lapalwan, tagapulot. Tagapulot. Dahil po tinagwapo nga first pleasure iti Domingo. Hello, nimbag nga daw yamin karabiyo. Para kata kayo dati ang sunata, may sakot ko da kayo. Aming nga viewers, judge, Awang kanong itubog na na po. Kentay na ayat nga. Awan tinakunot na, sa kawan tubog na. Inuno dami na eh. Derek Molina, kumbiser. Ala ka, agyaman nagmata, Gilbert. Para kanya yamin ako. Okay, para kata kayo dati ang kanta na po. Ibalse tayo titay din akong daway. Please welcome, this is first placer last Sunday. Dingding iibagat ay ayatin ka. Kasta kamet kanya. Dinggem tiri aso. Iniputi puso. Nabayag laibin. Agita naging nilin. Dinggem tiri puto. Puto puso. Awawagan. Okay, check way. No, sumunod natin may isang dyan. Alam niya, I-dispose na. May payapay, tapnon maepan, ilipisin na ay, iliwit ikarin. Awan niya nyaman na, check way, alam dispose na. Lagi tiya po nga chairman of the board, co-chairman ko niti may katlo. Awan nila nagtitata, naitit ko nga muna ti nagkikipidyo naging contestant. Samit niyem tagapulo. Naging si Major Judges. Sabayang tiap aprus, apiras ti bukbukut. Iliwit ti arin mangtitiling itilapaya. Umay kan ubiyag ko, mailiwat unay ka. Ayan na po ni Gilbert Dangsil. Mabuyag and mga ganyan to into no grand finals iti June 14, 2020 kakabsat iti grand finals. Mangala tayo iti talo iti dito yung batch 6 at balin nga 14 si contestant tayo ako into no June 14, 2020 palubos na po Diyos. Da kayo po nga mayat nga sponsor kalpitin dagwan no ikandag lati message. Denggen ubiyag ko, denggen tiibagak, ayatin ka. Okay, awan si problema na siyang way. Ipamuti time 6 to pa. Puso, nabayag laidin, agita naging nilin. Salam, nagiti apon nga Golden Ladies. Nagiti Golden Ladies di Santa Cruz, Tenerife, iwasawas yung ano. Una niya po, Presidente Christopher Paz. Makita yung to ako nagiti Golden Ladies. At danto intermission number na nga parang po pala kayo ito no June 14. Ako ka rin ito diti balay na birthday ko si June 17. Ikarin yunit, ayat dinamdamon. Inakirot na arakot, abuyugang tiyak aso. Iniliweti, agit na samsam, itnyem tagapulot. At sabay ang tiyak aprus, apira tibuk-bukot. Iniliweti aring mangtitiling itilapayag. Umaikan ubiyag ko, mailiwag unay kengkan. Nalagsak na pa nagpuy-puy yung amin na po, papagayang naka-online na 230. Inairot nga arap, may kamamit ang salata. abuyugang tiyak asod. Iniliweti, agit na samsam, itnyem tagapulot. At sabay ang tiyak aprus, apira tibuk-bukot.
dancer pa yan po, dancer pa yan. O yan, nag-iwas pa ng iwas-awas na. Agit na sam-sam, ityem taga-pulo. Ayan, ang kamit pa ng isala na kakapsat. Akrus, apiras, tibet-beko. At sabayan diyak, akrus, apiras, tibet-beko. Ay, nag-iwas niyang approach na napapiras ni Bubokot, Gilbert Dangsil. Okay, agyaman na ka po dita, Barangay Pasaling, Pagudpod, Ilocos Norte, kini Mr. Gilbert Dangsil. Apo, mabuya yun to no grand final season apo. Mangay ganyan to, pa iti kanta nakakapsat. Ang soblin to isona. Kit, ngarod papagayam, mapantayon iti may kanem nga contestant. Please welcome Mrs. Josel Organisa Torida iti Hong Kong nga nagapo iti Barangay Palok, Ballesteros, Cagayan. Iti kanta nga napauluan, Basol Kukadi. Da kayo apo nga taga Palok, agreeing kayo hanggang pa'y maturog, tagpalakpak kayo kung dato'y nga kalugaran nyo. Ni Mrs. Josel Torida, dahito iti kanta na papagayam. Da kayo apo nga patpatgig ng Board of Judges, mabalin nyo lahat at grade dito'y agiti grade nyo, ipan nyo lahat dito'y screen tag agalaala kada kayo ni Architect Cheng Wei Lizardo. Balsi tayo amin apo kunada. Okay? Thank you apo, Josel. Agbuy-buya isuna ni Josel, ti contestant number 6, kakabsat. Basol ko adi. Coming up next. Coming, kakabsat. Okay, happy watching to our dear Miss Noraline Domingo. Agyaman ma'am, ti ayat mo nga makipag-ray-ray-aw ken makipaglingay iti dayto nga programa, tapinatgama po ti kiddaw ko. Kiddaw mi, dito ay liwliwa ken ray-aw dagiti OFWs nga Ilocano. Please welcome Josel Organisa Torida. Ayan yon. From Hong Kong with love. Basol ko kadi, nulipaten ka, kakung ganti puso. Basol ko kadi, nayawagsikan dito'y panunod ko. Tsakon madahiran, naipuy sa sakin, let ang barukong ko. Amang limis, manggudas, baby ako. Awanin diri hayat, anang balod, nairot na kawarni hayat. Asman di ako pas, tiragsad ka na sangkit, abalikas. From Palok, Ballesteros, Cagayan. Yakin ka, Josel Organisa Torida. again, di puso kinarigna. Nginggayan, hugbaw di ayat mo, di mapabayaan. Awan sir-serbina, di ayat nginakin parigna, na inat tinagibig, titalekin ng nama. Nagsugod, nagbunga, dagiti nga arapat, na inta, minulit, ikariken sa bata, ni siya tutay kumusay, lagim mo tulain, mangbayag ang naglabas, na ikupin na nakalmanta, naputa rakanta, aragis sa man pasanta, dinakil tay ngayan.
nagsak kayo nga buya ken nagdingding iti nga kundaway na kayo apong matpatkin mga OFW ken kastamit ita Pilipinas apo giyaman kami na nagsak apong apa nagbuya yo ada kayo dito liwliwas kinalayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Dating ang nama agastoy tintad mo akalat-ama niyawat ko tuy ayan ngayong pakitik inkain sa papak kasanuat kay ka timbatin ti pusok ngagmay-may sa nga adlak timpaay mo apan nusa awan sir sabina ti ayat nga naking parina nga inat tinagibig ti talikin ng nama nagsulbog na bunga dagiti nga harapap nga intay Hi to Sarah! Mr. Tintero di Talalo Cagayan. Happy watching sir, Mr. Tintero. Mangyag ng naglabas na ikupin na kalmanta naputa na kanta arabis sa mga kasanda pinakentay ngayan siya tutay pumusay lagim mong palaeng mangbiyag ng naglabas na ikupin na kalmanta naputa na kanta arabis sa mga kasanta pinakentay ngayan siya katutay pumusay lagim mong palaeng mangbiyag ng naglabas na ikupin na kalmanta naputa na kanta arabis sa mga kasanta pinakentay ngayan pinakentay Nangikan nyo kakabsat iti Timek ni Josel Organisa Torida iti Panlo Ballesteros Cagayan nga dahito na iti Hong Kong. Daga kayo apo nga taga Hong Kong naimbag nga rabiyo apo dita Hong Kong. Daya po agkakalaing agkakasiglat nga kakalugaran dita Ballesteros Cagayan. Amuya po from batch 1 to batch 6 iti dahito nga batch. Naglaw ko hangko mga ipatagtagay sarili ka po nga ili ngemket di kayat yuken saan dito'y tinagadua po nga naglalaing nga kumakanta jak amo kiti daw mga ili tawam mati agpa-interview no agpakanyak agi taga Ilocos taga Kasjay isu damo lang po di so isu ti Dayawok isu nga daksang gasat ta nagclose na po ti batch ket ipalagi ko kadagiti amin nga pa agiti elementary school iti 19 elementary school iti Ballesteros Cagayan into no Domingo apo subaro no nga Domingo para kadagiti elementary kids nga agtawin iti grade 3, grade 4, grade 5 ken grade 6 ken first year apo nga mahandan to maki-contest iti grand finals kas lang itid ko lang nga pribilisyo dagiti ubeng nga nalaing nga kumakanta dita ilik nga Ballesteros Cagayan na puta aglalaban dan tumo dito into no Domingo kada kayo amin nga principal school heads diti na dumaduma nga elementary school iti Ballesteros Cagayan kastamit nga kablawa kabot ti supervisor iti district supervisor iti Ballesteros Cagayan na imbaga po nga rabiin na imbaga pa nagbubuyayo amin na po nga mamaestra kin mamaestro iti Ballesteros district kastamit iti talo nga high school iti Ballesteros National High School iti NCCFI ditamet Quezon Colleges of the North Ballesteros Cagayan na po nga
nagisuruwak iti sangapulo nga tawen kaba sa kalpasan nga imaynak ditoy. Kaya tagyamanag dagiti amin nga teaching staff iti Quezon Colleges of the North, Ballesteros, Cagayan, na imbag nga panagbuy-buyayo amin apo nga mamaestro ken mamaestra sapay kuma ta nakaradkad kayo nga kankanayon papagayam nga mamaestro iti Quezon Colleges of the North, Ballesteros, Cagayan. Data po ti eskwela nagbasa nak ti high school, nagisuro nagbasa nak ti college, nagisuro nakpaya po ti isang nga pulo nga tawen, iso nga agyamayaman na ka po ti dayta nga pagadalan tano. Awan dayta nga pagadalan, siguro awan ti kastoy nga kalain ko nga sumao dito isang wanan nyo papagayam. Thank you very much. Ket nga rod, mapadayawan akmet nga mangipresenta kada kayo, iti maysa nga kabsat nga nagapu iti Barangay Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan manen, nga isungawan sa bali no dinimis Jocelyn Kinday Alik. Iti si Kuwait, nga iti kantana nga napauluan, iti favorite, pimatok nga kanta ti madaydayang o chairman of the board, gapu iti Facebook papagayam. Kanta na datoy ni Jocelyn Kinday Alik. Ayan, apo da kayo nga taga Santa Cruz. Dahito yun na po ti pagtangtang sityo. Kumusta dagiti barangay officials? Iti nasaung lugar pa po. Naimbaga po nga rabiyo dita Santa Cruz, Ballesteros, Cagayan. Niya po barangay captain Edmund Usita and dagiti barangay Kagawad. Da kayo po nga mangbubo iti dayta nga barangay. Agyaman kakabsat.
Tinday, di ta kwait, dagiti taga-apo nga taga-kwait nga taga-Ballesteros Cagayan. Ayan man nga sulit tulubong yok, ayan yo kakalugaran nga taga-Ballesteros. Dagiti kakalugaran tayo matapo nga itisab sa bali nga ili. Kablawan da kayo apo, mani po dito'y Facebook page, iti liwliwa ken rayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, sapay kumaapot na naikanda kayo iti naimas, napintas, ken naganas nga ragsak kada kayo amin nga buybuya patpatgig nga viewers, taamuyo apo, nang rugida ito nga Facebook live ko iti November 24, 2019, ket aging gaita apo, nang rugina lang ti pakpak question, idi ko na panti question, kinantaan na po ka, nagbalimo nga kastuyen inarak mo ti adu nga OFW ket agyamyaman ang kada kayo apo dagiti OFW dagiti data Pilipinas nga nang suporta iti daytoy nga programa iti live streaming ti anak ken kabsatyo Roderick Ben Molina ket amuyo ka kabsat nagaduti agdamdamag nya kanu ti trabaho ditoy Spain ket kunakmet kas karayong ko ibaga po, dagtoy nakapo nga magigagapas ditoy ayan dagiti lugar dagiti Espanyoles apo no pay agsagsaga batayo iti epidemya iti coronavirus nga kunada adda kami dito balay dati restaurant nga yang ko apo nakasara apo ke iso nga medyo busy na kadagiti pagpa-contest ditoy ket aduti time ko basit pa lang apo ket may isa na kapo nga kusinero iti may isa nga Japanese restaurant may isa nga restaurant ti Japones Japanese restaurant nga may isa nga Australia Michelin na po may isa nga sushi man iti nasao nga may isa nga itinasao nga restaurant na po. Kaya daytoy iti kalatakan nga restaurant iti intero nga Santa Cruz Tenerife wenno Gran Canarias apo ta dagalot Estrella Michelin na. Adanak iti ruar anak nga dayjay uneg ti kusina. Adanak iti bar. Sushi man nga gamit ti maki, gamit ti sushi, maki, kada sashimi, no kasano ti katadom dagiti bumbunong mi apo, dagiti kutsilyo me iso nga dayjay apo tinanumo nga trabaho daytoy anak ken kabsatyo. Tauray no mistro dita Pilipinas ide, kusinero dito yun na puta, nyaman nga, trabaho dito yung abroad, basta pagkakitaan, sumrak amin latan nagiti Pilipino, basta lahat di hangag takaw aputa nagiti Pilipino dito nga katulong man, agyan ti balay, agyan man ti restaurant, kan amin papagaya, miso nga, kada kayo nga OFW, da kayo apo iti bayani ti Pilipinas. Agkit kita ti gobyerno to yung Pilipinas gabukan niya kyo ngam kada kayo apo nga nga nakaawat iti SAP dagiti pamilya na di Pilipinas kakaasi tayo dagiti nakawat ti SAP apo dagiti tultulong ay ayo di Pilipinas agyaman kayo apo numaysa kayo ng FW nga hanga nakaawat dagiti pampamilya yo alak hang kay latang agsaksakit tinakam yun apo ta kasjay laeng dagi talaga nga handa nga gagasat tinaparaburan nga kunada. Ket adapay nabatbati apo nga talo nga contestant ket chongway dagiti judges ko apo sapay kumatahang kay maumuma ti kina dito ikinaariwawak dito apo ket awaga ko iti may kawalo nga contestant isu ni apo Rainy Mangrubang iti Cabuluan West Ballesteros Cagayan. Okay, da kayo apo manin nga taga Cabuluan West, da ito'y manin na po iti pagtangtang sityo, nga ama, iti may isang pamilya, iso ni Mr. Rainy Mangrubang, iti Cabuluan West, Ballesteros, Cagayan, nagbuybuya apo iso na, alak, manong ka, uko na aming nga taga Cabuluan West, da amin nga 19 nga barangay ti Ballesteros Cagayan na po, kumusta kayo na imbang nga panagbuy-buyayo amin, kakalugaran nga taga Ballesteros Cagayan. Okay, dato yun na po. Iti kanta na lang, no, dua-dua empay, iti kanta na papagayam. Cabuluan West Ballesteros Cagayan, sapay kumaapo, ta magustuhan nyo da iti kantaik. Dua-dua empay, lain tipigis kaya ngalawag law na naulpit kinrangga
ken kantunen ni madakon jay tanen nginuitan saan sana mabalinin ay dem niya inakat pagtubunin yan tangay siksika ina ay tayo Okay, thank you Mr. Rainy Mangrubang. Kaya po nga judges, alak agpaspasensya kayo na po ta itultuloy tayo manen. Awagag garo din iti biyang ni Mr. LJ Queen Rumias iti Payagan West Ballesteros Cagayan nga iti kanta na nga pa napauluan Hello Love Papagayam. Da kayo po nga taga Payagan West, dahito yan iti pagtangtang sityo iti dahito nga lugar. Naimbag arabi tayo amin kakabsat, aglalo ken dagitoy agbuy-buya ita nga arabiik, ken dagitoy staff iti luliwat ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Siak ni LJ Kinirumias, aga po iti Ballesteros Cagayan. Hopefully po, magustuhan nyo yung song para kanyayo amin kakabsat. Hello Love ti kantaan na papagayam. Adan tulangan Maysa nga contestant nga nabatbati. Gananos kayo po? Ayan! Palakpakan! Papagayam!
kita kanaisip marupang lagahibem nga sikati kapapat ka tiyan na nayon ada katuy kaungga lagahibem nga sikati kapapat ka tiyan na nayon ada katuy kaungga tiyan na nayon ada katuy kaungga. Thank you, LJ Queen Rumias ita Payagan West, Ballesteros, Cagayan, kanday tanga kantam kabsat. Agbubuya isuna, ket timaudi po nga contestant, nagapo iti Centro East Ballesteros, Cagayan, nga isu ni Christine Marie Grace Aleste Bayani. Board of Judges, itejulat na dagiti iskoryo kan ni arkitekon kakabsat. Dahito na po, iti kanta nga napauluan, riribok tibiyag ko. Agyaman na kada kayo apo nga agbuybuya. Da kayo pay lang apo. Madama kayo agbuybuya. Okay, thank you kada kiti Board of Judges send dati message apo. Christine Marie Grace Aleste Bayani from St. Louis, Ballesteros, Cagayan, tiriribok tibiyag ko. Last contestant. Adya ko nawaya Namriribukan pa'y lang dahi tulirik na Kastamit nga akan Susumbatan itibiyag No apaya siya pa'y lang tisulisugen Basul dahi tuling ka Kanya idadaliran Mga pangaasin ka din tadayuan na Panunutin ko ma Sa puso alungdaang Nukas bilang tasyak ti mailawaan Sikat tinten Adiribog to'y biyag ko Nasimbeng abanunot Itantik na giro Yang mailimed Nga dapat nagayat ko Ngem agamakak Kamukha pa kay sagmakak Kanya pidadaliran Gusto nga pangaasin ka din tadayuan na Panunutin ko ma Da puso alungdaang Nukas bilang tasyak ti mailawaan Sikat tinten Ariribog to'y biyag ko Nasimbeng nga panunod Itantik na giro Diyak mailimed Nga dapat nagayat ko Ngem magamakak Tamok apa kay sagmakak Adya ko nawaya Namriribukan pa'y lang dahi tulirik na Kasta nga aga
pusong batang itibiyag. No apaya siya palang tisulisugin. Sikat timpen, ariribok to'y biyag ko. Nagsimbeng panunod, itangkit nagriro. Siyak mailimit, nga dapat nagayat ko. Ngayon magkamakak, kamukha patay sa makat. Sikat tinten, ariribok to'y biyag ko. Nagsimbeng panunod, itangkit nagriro. Siyak mailimit, nga dapat nagayat ko. Ngayon magkamakak, kamukha patay sa makat. Ayan, dati po iti contestant number 10 in the person of Miss Christine Marie Grace Aleste Bayani. Dahil na po iti nagpatinggan ti sa nga pulo nga contestant tayo nga nagsasalip iti dayto yung arabi, iti dayto yung bigat, ken iti dayto yung malem. Kada kayo apo nga board of judges, baka pumanaw kayon itinagan iti staff ti Liwliwa Kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Kas may nga host iti dayto nga programa, iyawawat ko apo tinapalawos nga panagyaman ko kada kayo apo nga judges, dagiti contestant, dagiti viewers, iti dayto nga programa po. Tagyaman ak unay iti adu kada kayo, Ma'am Noraline Domingo, Sir Loren Bonifacio, DJ Mel Passion Dugay Valencia, happy birthday, Sir Michael Jan Bermudez, Sir Pastor Tabunyar, ni Ma'am Daisy Agapay Guzman, ken kastamet ken ni Ma'am Joanna Umblas. Kada kayo amin na po, agyos na kiti agnina, sapay kumaapot mapamindwa yun to pay iti agjaz iti daytoy nga programa. Agyaman nak kada kayo amin, taimbes kumapo nga maturog kayon, adda kayo apo nga mapoy-poyatan iti daytoy nga programa. Daytoy kami iti time is lat mo apo, alas 9 iti rabi dita Pilipinas, alas 2 mot iti malem ditoy Tenerife, Spain, iti kada Domingo daytoy nga programa iti tangatang papagayam. Iso nga dadyi lang apo no daga time ko apo iti lawlawas na alas 2 lata, alas 9 lata po ti panagla-live ko kuno da Argent nga ibaga kada kayo amin ag-live na ken ipalpalgi po kada giti amin nga contestant iti daytoy nga batch 6 talo apo iti sumrag iti para grand finals first, second and third automatic apo nga sumrag da iti grand finals ket makumpleto apo iti 14 nga contestant para iti grand finals ken ipalpalagi po kada kayo amin apo nga buybuya ti daytoy nga gundaway nga padaanan nyo ida po iti special edition ti Liwliwa Kinrayaw dagiti OFWs nga Ilocano dagiti 14 nga nangababak ditoy apo iti batch 1, 2, 3, 4 and 5 and 6 isublik to ida ngem haan nga napigsa apo iti -1 data denggantay nga talaga tinalaing ti boses na kadagiti mapan iti grand finals nga contestant into no June 14, 2020 kakabsat. Pag-record na to iti kantada nga basit lang apo iti -1 na no saan akapela tapno dinggan tayo no sindo ti kapintasan kadakwada iti boses nga hanga mapekpeke iti smule. Iso nga agsaga na kayo apong nga contestant iti winners iti first second iti kadabats ken basta 14 apo nga contestant ti talaga nga official 14 contestant para iti grand finals apo. So nga dahito iti saganaan nyo da kayo apo nga nangababak iti kada final kada batch ag kansyong kayo ag practice kayon papagayam ta iti ka champion iti dahito nga paksalip adu apo iti isagsagot mi kada kayo nga pribilisyo anak human wano kasparigan si ka contestant ka anak na ada kabagyan na mabalin apo nga transferable dayto nga isagot mi kada kayo papagayam no sino ti agbalin nga champion mapanji Ilocos all expenses paid amin ada t-shirt na ada load na nga 200 pesos kada bulan iti maysa nga tawen ayan nati biro kunyo paya po
aba pagpapatangamen to paya po no mabalin nga i-scholar mi data mga bak iti grand champion na po. Ngam hangko pa lang bagbaga baka bagbagayo po i-scholar na kano no. Pagpapatangam awon no panunutok to paya po no kasanon to ti panangi baslag ko dagiti premyo nga para iti grand final champion papagayam. So nga asapay kumaputa kanayon ko nga agbuya ditoy ket dagiti kakabsat nga napagsawak apo ditoy oy Facebook. Paspasensya kayo at natulong kayo magamin. Okay, thank you to all judges and sponsors. Dagiti sponsor ko apo tanawan da po. Da kayo apo nga mga abag iti first, second, third, and pangasiyo apo awanti tay dito yung tayaket agabunar apo nagabunarak ti 300 di na palabas nga Domingo. Hangkoy talaga nga bulak apo no adagtay. Awanti tay apo taja kay tagabunar ken da kayo apong mga abak ada solicit ko siguro apong 60 euros ket kurang dato nga para iti preload kas na kunak kumawan kumati premyo yo apo nga mga abak ngem kita antay to apo dati first, second, third, fourth and fifth tangay nagsusubli kayo apo may isang tsansa para kata kayo datoy tahal lang alod iti gamgamgamon nyo inababag yo iti daytoy nga gundaway ta in konsiderasyon ko apo nga agsubli kayo tapno laang makompleto ta may kang kay tugundaway nga agsubli tapno pakita yung nga talaga nalaing kayo apo iso nga agi 1,000 pesos nga load ti first prize kita antay to apo pagpapatang kami ti mga abak second, third, fourth and fifth tahang ko mabalin nga itit aji ta kurang ti sponsor ko apo nakapoy dagiti kakabsat tayo ag sponsor tamabaina magkakabsat nga mangtid ka ti sponsor ipaipas papapos ko lang ti rupak papagayam ayat ko laeng nga may patangatang daytoy nga live. Ket kaya po nga judges, thank you very much apo no makaturog kayon ket agyaman ak unay ti adu kada kayo. Hampay dahi ti nagultimuanan na po habang computer ni architect. Dahito ya po iti kahit comment apo nga baga kada kayo nga pangasi ya po tay subscribe mo kano ti channel YouTube channel toy no mo ni Roderick Molina kas namit kini YouTube channel ti madaydayaw nga editor in chief tayo ni Princess Joy the Black. Pero kanya po ti YouTube channel ag-subscribe kayo. Ngarod, habang apang computan da po, itid ko iti second placer iti Domingo, iti kanta na intermission number na po, isungawan sa bali no dini Mrs. Lisa Orsulum. Iti kanta na nga pa nga ulwan, umisem kamanbiag ko. Ala, nakausima nga kanayon, Lisa. Okay, second placer di Domingo, mabuya yon to into no grand finals iso na. Mga ganyo apo, pram nanapatan apari Cagayan nga da iti iling Santo Niño Cagayan. Ada ito apo iso na po. Intermission number second placer di napan nga Domingo apo. Lisa Ursulum, tinanapatan apari Cagayan. Cheng Wei, send mo kanya tilistaan. Umisem ka man yaguti na sumit na isip. Kumusta kaya po dito Santo Niño Cagayan, dito Ballesteros Cagayan? Ulasem ta panagwadong ta, si kalat ay ayate. Yamno From Singapore, no Hong Kong dato'y tatay. Inyawat ko to'y ayat nga awan ulit na. Karimkan kanyak tari pagkwento ang kayo pa'y nagbuang banaw kakabsat na bunutan na giniduwa nga audience participation. Ang pa'y nagpas ni programa tayo po. Admin! Ay karikmet, di ako magdaak na mag-ilala. Ay to, Maki Jam! Good luck, wife ko na na. Itirig Hong Kong!
So nagawada isulat ni Hong Kong ni Lisa Ursulong. Ligan tanto iti tupal tanem. Ayan, nagpinta sa ako di kantana. Hello, mami. Agyaman na kabukan ti sekretarya. Dahil so tinagsusurat ka na kiti nagnagan nyo po nga mabunot iti dahil ito nga pa kanito. Second placer, hindi na pa nga Domingo po. Sumurag iti grand final. Attention, Architect Ching Wei Lun, Leng Lun, Lizardo, itid mo kanya konti resulta kapsat. Ado ba yabot intermission number ko dito Na kayo apo nga mayat nga mag-aayam, kalpasan iti dito yung contest, ag-change sa live nakto, tagayayam kayo. Bunutob mi na po iti duwa nga mabagasatan ti mabangabag iti 5 gasot nga pisos kada may sa kanya dapo. Iti audience participation. Ito'y ayat na awan ulit na Nagimas ti panang iyalay na po. Arengan kanya kari patwento Yaman ang kada kayo amin nga viewers, apo. Di nagtupag sangitan no ada at tadengan ay karikmen biyago. Kumusta kayo apo dito Hong Kong? OFWs dito Hong Kong. Sabay kumabutan na salunat kayo nga kanayon dito Hong Kong. Itirigat kinamay Aksaga na kayo apo, bunutan minti muna ang 5 gasot. Audience participation. Iti tupal tanem. Makita kakapsat no sino ti mga abak. Ayat ka dito agdo sariket kenam nama iwayat ka tapnon masakbayan naragsak tantulata tapnon masakbayan naragsak tantulata. Okay, dahil po ni Mrs. Lisa Ursulong iti nanapatan apari kagayan. Ang kalugaran na kintay nanumunga na ito iti asawa ka po. Okay. Dahil po iti adapay. Ayan. Chengwei, nalpason sir, i-send mo kanya ti resulta. Papagayam, sakbay ngitid ko ti resulta po. Bunotan mi iti mga bak. Dagiti audience, dagiti nag-like, nag-like, nag-follow iti Facebook page, ti Liliwa Kinrayaw, dagiti OFWs nga Ilocano. Dato yun na po, iti may mga bak iti 5 gasot nga pisos preload, ket sino man ti mabunot mi apo nga bali-balit at tinagan na, siyempre mangbunot ak sa bali, disqualified iso na no ka. Ayan na po, ibagayo, i-chismis yu, tag-follow kayo, ka nag-like kayo dahito nga page, tamay kaitid na ka po iti nagragsak kada kayo, mga bakay pa iti load, kaya nagyaman na kadagiti amin nga i-sponsor, iti dahito nga Facebook page, Liliwa Kinrayaw, dagiti OFWs nga Ilocano, insen na na po ni Architect ti resulta po, ada kanya kung ti resulta po. Okay, bunutan tayo, Edric,
Edric, beng momento, bunutan na po nato iti may nga putot ko. Awan ti inipit ko, legal da iti pamayak kada kayo. Edric, kuhay uno na kong. Pero kuhay, ayan. Ayan, napuno apo, agyaman na kinati bakat ko apo tayo. So, tinagsusulat ka, ginagnagan nyo apo. Nagtay may sasayang. Nakurang, nasurok nga sa ngaribo dati sinusulat na katagyaman na kanati sekretarya ka po. Tayo nilamraman ko kung dati ubra nga kwan. Noraline, thank you, Madam Noraline Domingo. Iti anos kinayat yu. Da kayo apo nga judges. Agyaman ak unay ti ado kada kayo dita pinili, dita bintang sarat, dita apo kada kayo amin na po. Okay, ready at ubingan. Doon sa tumaype. Okay, dati apo ti ima na. Kita. Pero kohe in dentro bale. Okay, kita nyo po awan tinipit dati ubing ima dati anak ko datoy. Kohe un dentro. In dentro solo uno. Okay, bubunutan na po ti mga bagit 5 gasot nga pesos. Okay, tinagan na dati po nakita yo. Kayo. Dati po naganak. Tinapagasatan kakabsat nga nabunot nga nangabag iti 5 gasot nga pesos preload para kadagiti apo nga dagiti apo nga viewers. LC Lorenzo. So apo ni LC Lorenzo kakabsat. Adya ka muno naggapo na dato gayim ko siguro dito ay Facebook. No, da kayo apo nga naling kwan ikismis yuman apo. Hindi nga nangabag isuna ni LC Lorenzo. Agpatang kami apo. Interview mo't agboy-boyan no saan, baka impiyad na laang. LC Lorenzo, papagayam. O pirmaak datoy, LC Lorenzo. Inabag na po, 5 gasot nga pesos, nga preload, para kadagiti apo nga agboy-boya winners, audience participation, tahan lang nga dagiti apo nga, lang apo nga dagiti apo nga contestant mga babaktilod. LC Lorenzo tay? Wine. LC Lorenzo. Sino po ajay? Si Bibiyag Pay. Salamat sir Bok Tabunyar. Yaramidam ti albud na kunana. Da kayo apo nga judges ko apo. Thank you very much. Ayat yo apo. Naka-ready na po. Ado ti Metchison, jay kanunagang ko, Maria Gracia BL. Okay, wow. LC Lorenzo, apo. Nakapirma nak apo Ayan, awan ti sweetik na. Okay, next. Diyan, beng momento na kong, beng. Kuya. Ang kuam mo dagi jay apo awan ti pinagpaborak, legal ati bubraok. Elek kung kinachismis da ko na, ichismis dawon. Api kayo kung saan, da katayo ang Ilocano, Pilipino, naling tichismis na papagayam. Ang kayong nangagim mamaga, nabasa amin dagiti chismosa. Kani chismoso apo. Dati kano asawak apo ti mangbunot. Dahito ni Mami May. Makita yun na po ati hanggang nakasagaysay, di na kay tagparang. Kaya yung kung saan, Pilipino, Ilocano, chismosa kan chismosa apo, isungahan kayong aging mamaga, tabasa tayo amin apo, data ti paglistuan ti Pilipino, Ilocano, chismoso kada chismosa. Isungahan kan. Okay, dati niya po, papanak kami. Dati niya po iti madaydayaw ng asawa ka po, data ti Mami May, bunutin me. Awanti ko hanga magic touch No, that. Ayan, may salang mami musit sweetikan. Nen mo. Buti kayo tatayab. Ilang ramang upat kami apo dito yung balay. Umariwawa kami. Binuto na hanay nipit mo babasa na mami. Kadum ka. Yan. Maalalaan na. Awan inipit na won. Tara ba dyan kahit di siswiti kita. Okay, taman. Apo. Diyan mamamu dagito yapo nangapabag dato datuin. Congratulations Siak Etan ko na apo nagadugamin ti friend ko apo naglalike kada nag-share kada nagpalpalo perma ka po. Awan hami nga siwinitik apo ta. Awan useless mo lang mo sweetik dati live ko apo isong illegal ko papagayam. Tina nga bagiti 500 pesos preload jak amo nagbuy-buyay isuni Jairin Padon.
Jerin Padon, ikismis yung manin na po. No, nga nangabak iti 500 pesos, ang mabalid na masapul nga tawagan na dagitoy. Amin dagiti duwa nga man nangabak apo ti 500 pesos preload, at tawagak man tagam, amu kami man apo dagiti apo nga nangabak iti saglilimagusot nga pisos nga preload. Kaya tagyaman nakadagiti amon na apo nga sponsor apo, nakapirmanak ditan, kaya nasaon na po nga hanga na sweetik datoy nga inobra tayo. Into no Domingo man din apo, ano ado tag sponsor, alawon ka mga lanak tuman iti duwa nga limagasot apo. Kaya tagyaman nakadagiti sponsor apo, dagiti na anusyo, okay, apo contest kanto original. Ado ti request dapo. Kaya tagyaman nakapo, idulin ko dajay, ikismis yu apo kini LC Lorenzo, kastamit kini Jerin Padon, tanangabak dapot gisag lilimagasot nga pisos da nga preload. Ayan, kagatawa kayo data chismis kahit. Okay po, dato yun na po iti dato yun na po ayan ni Kwan. Inya yasin nakita ta ka mami. Dato yun na po iti result at dagiti desisyon iti Board of Judges. Ipalpalagip ko kada kayo amin na po. Awan iti karbingat nga nag-judge kada iti contestant ko apo tayo ayat dagiti sangapulo nga naglalaban. Ti impaimak iti obligasyon kada iti agkakagagit agkakalaing nga hurado iti daytoy nga ayayam. Eno sino iti may mapan iti first placer, second placer, third, fourth, and fifth. Dagiti maabak apo, consolation prizes, adalata mo ko kayo, dantulod yu apo ngam dagiti prizes yu apo, hanyo nga namnamal nga 1,000, 5 gasot, 3 gasot, 2 gasot, 150, agpapatang tayo apo. Tainik kang kailang ti konsiderasyon, tapno ti kastapo, sumurag kayo. Iso nga lalay ninyo amin nga nangababak papagayam, analaing kay to dijay grand finals. Agkikita agsisinangat kay to apo dijay grand finals. Okay? Dahil apo iti tally sheet ni architect. Out of 10 contestant, from the 10 judges, 6 judges, 6 judges lang nga po iti nag-judge ka dito. Inumda po, tatay Maysa kahanga nakasurot, nakapoy nga ta signal na po. With Irugik apo iti baba. Fifth prize, iti may kali mga pwesto, ada total score na nga 22.20, total average score 3.70. Congratulations to contestant, ugure kayo apo tayo mapanak di ayan ti top 5. With an average score of total score of 22.20, fifth prize, iti may kalimang pwesto, mapan iken ni Mr. Robert Valenzuela Jr. at the total average score na nga 3.70. 6 total score divided by 6, the total score na po kat 3.70. Fifth prize, may kalimang pwesto. Iti may kapat nga pwesto, the total score na nga 22.40 divided by 6, mapaniso na iti total score na nga 3.73. Mapan ken ni Miss Jennifer Macasadurona. Iti may ka talo nga pwesto, the total score na nga 22.95, total number of judges 6 divided by 6 dajay 22.95 divided by 6 3.83 kakabsat. 3.83. Congratulations to third placer goes to Josel Oganisa Torida. The total score na nga 3.83. Ken iti second placer kakabsat with an total score of 26 divided by 6. Average total score is 4.33. Congratulations to Jocelyn Kinday Alik.
Kaya may kadwa nga pwesto na jay, ket iti may kaumuna nga pwesto papagayam, sino Tibetyo, iti muna nga pwesto, with a total score of 26.05, divided by 6 judges, at the 4.34 na kakabsat, and with the top first placer goes to from Sudipen La Union. Congratulations to Mr. John Ray Maala, kakabsat ken gagayem. Daya po ti decision ti Board of Judges, urayin nyo nga itid ko dagiti tally sheet nga inaramid ni Apo Chairman Cheng Wei Lucerdo dayto. Dayto ya po corrected by, verified daw yours truly, daya po iti nangabak iti daytoy nga pasalip. Da kayo amin nga ni John Ray, kastamit kini Jocelyn, John Ray Maala, Jocelyn Kinday, Josel Uganisa Torida, pasok kayo apo iti Grand Finals nga maramid into no June 14, 2020. Kompleto na po dagiti contestant ko iti para Grand Finals. Ayan na po ag practice kayo na po ta daya po iti patinggan da kayo amin na po nga Board of Judges, contestant, da kayo po nga viewers, amin nga sponsors, agyaman na kapo tiyat ken tulong yung nga inpayo kanya tiliwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, agyaman na manipod ditoy ket sapay kumaapot agbuya kayo nga kang kanayon ditoy nga programa gyaman nakadagiti amin nga contestant. Into no Martes apo amin nga giti lolodyo apo itid kunto nga itid junto kanyak tikas apo ko ilod kay to ti Martes. Ket agyaman kada kayo amin apo nga nakipartisipar saan nangabak kayo amin iti puspuso mi apo tay tanyaman ngay ayam adda maabak ken adda mangabak. So nga dagiti apo tinagpatinggan na dagiti mayat nga makiayam suruton dagiti sumaruno nga live po apo. Isalayo apo. Thank you very much, Ma'am DJ Mel Passion Dugay Valencia. Happy birthday, Kinka DJ. From Sudipen La Union. Apo, blowout kaya po dito Sudipen La Union. Agyaman at kini Miss Noralyn Domingo apo. Congratulations to all winners from admin Liday. Happy anti here. Pasok kayo. Kita-kits tayo sa Grand Finals. Allah po na gato kayo. Ayan na po mani po dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Dahito iti anak ken pagayam nyo iti tangatang amang gatbati tinaimas nga rabi naragtaknal daw naimbang nga bigasyo amin papagayan ayan man nga sulit tulubong da kayo apo nga ina Happy Mother's Day dagiti OFWs aganan rat kayo apo, thank you very much. Da kayo apo nga mayat nga mag-aayam ag-change live nat suro tundak madamdama. Thank you very much. I love you all. Kita kailan update ko po di post ko.